wenze inani hayi ngemali soze ndikuphetha umnandi noxa naqi-drugs kodwa ingase ndikhwela why ihambi ngaphandle kepetrol kodwa yona soze ndiyithenga idumaitsa mayi yamxhosa isuthi sona soze ndisithethe hayi bothomeka wenze inani hayi ngemali soze ndikuphetha umnandi noxa naqi-drugs yona ingase ndikhwela why ihambi ngaphandle kepetrol kodwa yona asoze ndiyithenga idumaitsa mayi yamxhosa isuthi yona asoze ndisithethe utheni uzisokolisa awundiboni vele ndiyazulisa usuzikopolisa amajita vele azokufokofisa utheni uzisokolisa awundiboni vele ndiyazulisa usuzikopolisa amajita vele azokufokofisa ingathi ngabuzwa banzeni abantu ndicelela wawo umntwana boqala ngiqisa urhala ndimacaca umdala uyeka abantwana ukhupha amagama khawenze amandla ndicela amandla usomandla usomakwaza khawenze nolumi khawenze ubumi ise uthomu uyeka baslow 30 minutes okondistrate ucela imigelo uyayeza ndifila 40 minutes but first umzimba phezu kwakhe dalela unzila 30 minutes okondimjija masekela udlala ngesinqa uyadalela okuyendibiza uyafahlaka ngoku uyandika uyembamba shintsha magiya uyemcava nawo umaginga uyasala thina siyankintsha awunamali vele sakushiya bamtsango fake kurila kasifaka unqaye indima ndaxosela ewe ndokusitha ngwasemthatha uyendasipita hayi bothomeka wenze inani hayi ngemali size ndikuphetha umnandi noxa naqi-drugs kodwa ingase ndikhwela why ihambi ngaphandle kepetrol kodwa yona soze ndiyithenga idumaitsa mayi yamxhosa isuthi sona soze ndisithethe hayi bothomeka wenze inani hayi ngemali soze ndikuphethe umnandi noxa naqi-drugs ingase ndikhwele why ihambi ngaphandle kepetrol kodwa asoze ndiyithenge idumaitsa mayi yamxhosa isuthi soze ndisithethe hayi bothomeka wenze inani hayi ngemali soze ndikuphetha umnandi noxa naqi-drugs kodwa ingase ndikhwela why ihambi ngaphandle kepetrol kodwa yona soze ndiyithenga idumaitsa mayi yamxhosa isuthi sona soze ndisithethe